E fua dahá zadde ibá óilde Mogor party, ALP party, ar duar Rakhine Liberal Party-r chairperson Daw Somiya Yazalin hoóde maiyafua ibá. Ar uggúa hoóde hala kutga de ibá óilde Mog bagir AA-r Penjare Tawengel de ibá Kaintuka hoóde ibá. Tóile Western News ottú 14 tarík Ogostor mazé leikké dé, IIMM ဆွေးနွေးများကို ALP ပီကြား AA ကလည်း အကြံပေး မရှိဟု ထုတ်ပြန်။ IIMM e Bormalla investigation goijjé hoódde, ítara zulum goijjé dé, inor side check goijjé dé, fula tamaga, iyan side, etú sunan side check goijjé dé, IIMM e íbar report or mazé Rohingya ókkolore zulum goijjé dé report íba tuli dóijje dé, íbare Rakhine Liberal Party, ALP le reject goijjé. Fóti fóti Mog bagi yó hoódde honó théng cíyor nái dé, aga guijja thík nái dé, mani endilla de asé batili report buli hoiyóre, yiánore response goijjé. ALP e reject goijjé, AA e de asé, no de yiánore feedback dir. Fula tamagar team-or bútotti Bormar part-or လွတ်လပ်သော စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုယန္တရား IIMM hoóde íbaye Rakhine Liberal Party, ALP de, Mog bagi AA ye Arkanor bútore human right-or violate goijjé, insánor hókore hélafi goijjé dé inor babote investigation goríbolla buli hálot ókkolore hoi raikké. Dhoóñr mosola óiye dé international-or level-or mazé yazuwemmu óde héndilla hálotor mazé tará cámil óiye né no, yiánore basalaibólla buli goijjé dé inor mazé Arkanor mazé zibá niki Mog bagire, Mogor party, Liberal Party asé, ALP party, híbare IIMM e cúru goríyare identify ókkol gorédde, mani side check ókkol gorédde, yiánor hálotore 2026-or bosór fúrai zargói dé report-or mazé de asé hoiyé. Kintu kó IIMM or hoówa motafe ALP party ye cúlu en goijjé dé, mani hélafi goijjé dé, endilla criminal ókkol, zulum ókkol, nuksani goijjé dé, héndilla maincóre otóba ze honó zagar mazé óiye dé, endilla option ókkol clear goríyare batalaiyé dé honó héndilla nái, yiánore hoiyé. ALP party-r uggúa Daw Somiya Yazalin hoóde híbaye hoódde IIMM or niyom motafe ALP-r party-r uore report-or mazé din tuli ainné, inor uore ALP party ye honó zator uore, maincór uore héndilla zulum ókkol goijjé dé nái, honó criminally yazuwemmu goijjé dé nái, asé né nái, yiánore de asé takid goríyare identify goríbolla, yiánore zani faribólla buli, mani ítara endilla gua añáráre exam diyare yiánore zanibólla kucíc gorér hoódde yián fúni beca beci de asé añí taajjub óiyi, en goiyáre yiánore Somiya Yazalin e hoór. Añára zator uore bes goríyare Arkanor mazé hoóñtte genocide goijjé dé endilla torika ókkol sek gorér hoódde yiánor mazé añára taajjub óiyi buli hoi Somiya Yazalin e de asé rejection or mazé option e tuli aner. Aró ALP party ye hoódde, añára beggín decóitta ókkololla ham gorí zaidde uggúa team. Te hókkol zati maincóre de asé equal right ar equal communication, same movement ar Arkanor bútore táke dé ítara ekku fúañti gorom norom beggín milamilca goríyare tákibolla ham ókkol gorí zaidde yiánore yó Daw Somiya Yazalin e tuli dóijje añára beggínor zorurotolla. Mani luwak forere saidde añára onnai gorídde no hoiyáre mani tarár highlight gorí aner. Aró Somiya Yazalin hoóde maiya íbaye IIMM or report or mazé de asé, rejection or mazé de asé, íbaye speech tuli dóijje dé. ကျမတို့မှာ ဘာမှ စိုးရိမ်စရာ ကြောင့်ကြစရာ မရှိဘူး။ လူသားမျိုးနွယ်စုတွေအပေါ်မှာ ဘယ်လိုမှ ကျမတို့က ခြိမ်းခြောက်တာ ရက်စက်တာ မတော်မတရားလုပ်တာ မရှိဘူး။ ကျမတို့ လက်ပြန်သင့်တယ်ဟု ဒေါ် Somiya Yazalin e hoiyé. Íbaye hoódde añárattú honó ocánti goríbar opcon nái, añárattú dora báfa sinta kessú gorá noforér, añára honó zator uore de asé bes gorí honó torozor nuksan óibo de, zulum goríbo de, domki dibo de, dakki dibo de, endilla goijjé de nái, ar dase oinno hélafi goijjé de nái, añára hétolla buli hodda futir moton foriskar saf uri táikki, mati tái faijjum de añára héen hoiyé tará gom fualaiyaré dase 150 miya yazalinga hoccé niyan tuli faijjé, aró ALP-r partir niyom motafek bóle ítara añára Lower Bondingor bútore, Upper Dibongor bútore táki. Uggúa añárar ALP party, íba endilla party, añárattu, mani personal, añárattu policy asé, añárar partyr kanun asé, e motafek añára zin sesek ókkol gorédde, otóba aró gorá foribó de zorurot tákile, gorí faribá de yíanoré yó íbaye tuli diyé. Añára sai goille goró, añárattún honó kissú dase kolfona báfa sinta dor bor gorá foribó de endilla nái, yíanor mazé añára clear así, every time dase añárare investigate gorí faribó buli hoiyaré yó hoiyé. Mog bagi er hoibar zimma asé de, ziba Kaintuka piccarot dahá zar, íbaye hoódde IIMM or riportor mazé zin suesek ókkol leikké de asé, dawa ókkol leikké de asé, ínoré añára mojjutor sáñte añára dase ínoré no mani. Feca goijjí añára ínoré de. Hono feca goijjí mani yíanoré dase ekkán añára rod gorí felaiyum, añára yíanoré kéyal no goríbou. Tóile abbar hoódde IIMM e Mog bagi ere hoódde Arkanor bútore Musolman ókkolore mari felaiyé, zulum goijjé, mani rape goijjé, aró dase sexual violence ókkol goijjé, gender based violence ókkol goijjé, mosjid madrasa ókkol báñgi felaiyé, hé zagar mazé Musolman asé de, ítara ehón Musolman sára oinno bezati asé de, híinoré tarár hé góror mazé ba farar mazé aníyaré golai diyé, endilla estemal ókkol dhoilla dhoilla goríyaré dase batili suesek ókkol goijjé. Tóile yar baade Butidong Moundo elahar mazé Musolman ókkolore elaha agagurattí lari di feli, tuli di feli, ínor zoriya tái no fari refugee campor mazé diya foijjé, arekbar enquiry ot asé, IIMM e asé, riportor mazé asé, batalaiyé, tuli ainné. Tóile híyanolla buli es añáráre exam e talab zin diyé, ínor mazé ground or basically halot motafek, on ground situation motafek, systemically ode héndilla identify, héndilla mani todonto talac ókkol gorédde héndilla nai yó no tákile yó online or uottí, tóile online or uottí information ókkol loiyaré, zin dibekka ókkol, conflict ókkol ode héndilla basically wada ókkolor zoriya, ínoré base goríyaré ói aiyédde, zin añára zulum ókkol goijjí buli hoiyaré social media r zoriya de asé mani añáráre exam ókkol óiya noóiya batalai aiyédde hén hoiyaré Kaintu kaiyé de asé, report oré thúmpiyan goijjé. Aró hoódde honó aga goijja thík nai de mosola hodún loi exam diyé. Toi ground or bútore pagadi acci anne ego mani ongoing situation or de asé systemically de asé, sóiyi sóiyi sunzen sese gora foribo de héndilla honó toroze mani eri goijjé de héndilla nai. Edakka goríyaré de asé, zin niki ettalaf exam ókkol sóiyi gorédde asé, ín larai ókkol gorédde, ínor zoriya mosola ókkol ói aiyédde, Arkanor bútore mani military larai zoriya de asé, añárattú ói aiyédde, kintu koumor uore base gorí no, engoiyaré Kaintu kaiyé de asé, report oré feedback diya aiyér. Tóile IIMM e zodi héndilla exam ókkol de de, ín Arkanor bútore, Rakhine State or bútore, somazor mani manúcor koumor somazor mazottí ettefak ettehad, ziyán añára bade bonding gorí faijjum de asé, yíanoré de asé, effect, mani thík háik goríbo de héndilla, toi option ókkol asé, toi héndilla báfa sinta ókkol asé de, ínor zoriya ói aiyédde híanoré de asé buzí luwa foribo buli hoiyaré yó Kaintu kaiyé de asé hoór. ALP de Mog bagir ziyán report or feedback goijjé, yían óiye de IIMM e. Toi tará todonto goríyaré de asé report goijjé de yíanor mazé batalaiyé de de asé tarár hosúri ókkol zin asé hí dhoilla dhoillaré batil gorí féle diya. Kintu kó IIMM e saisai goijjé de tará faiyé de dokumentari motafe Arkanor bútore Musolman ókkol óite aró beca beci decóitta ókkolor uore ocimana zulum ókkol endilla hoódde illa maramari ókkol gorí felaiyé de beci asé. International criminal ókkol Razu Bemmu ókkol nenge daggar case ókkol loiyaré óito sailé de asé, zin insani mosola ókkol gorér, ítara zulum ókkol gorér, mari féler, inore de asé, saik saik goliyaré, fothok gorí, zahir gorí aní dibolla tarattú yiánore de asé, declare gorí, reruwe, mani tara issa erada gorí roiyé, añára hámaha IIMM e de asé, e zulumor odikari dokumentari ókkol, sobutnama ókkol aní di zaiyum, zaiyum, hén hoiyaré yó, mottor IIMM e hoór mazé de asé, e foijjonto asé report ore. Tóile yián óilde Western News ottú hóbor lamba mikká gorí leikké. Toi Rakhine Bahinir mazé mani Arkanor Musolmanor mosolar babote de asé exam ektelaf ókkolore rod gorédde, inore IIMM or report or option ókkolore zulumor de asé mokorol sobut ókkolore ALP Mogor Somiya Yazaleng edde AA Mogor Kaintu Kaloiyare hóru gorar mazé aiyér de eriya tar mani. Yián ítara beimani gorar mazé aiyér de yián asé dua.